naaiv, naaiv se ih hnoi 10 hlaax, ih hnoi 14, naaiv benx leiz-baaix hmz, nitv yaac sienx norm jiex. Mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo doqc naaiv Ging-Sou se ndortv zuqc wuov Hipv^lu Sou ga'ndiev nor 11 zaang da'yietv taux 16 yiemc. Naaiv se norm baac wuov mbuo yietc nzungh sou nor 17 wuov kang oc. Nor mbuo doqc mangc gaax oc. Naaiv ninh gorngv, gorngv naaiv deix waac nyei mienh bun cing ninh mbuo lorz norm deic-bung benx ninh mbuo ganh nyei. Se gorngv ninh mbuo jangx taux ninh mbuo leih wuov norm deic-bung, ninh mbuo zungv maaih qangx nzuonx nyei. Mv baac ninh mbuo zanc-zanc hnamv jienv oix duqv norm deic-bung gauh longx, se tin-dorngh nyei deic-bung. Weic naaiv Tin-Hungh maiv nyaiv ninh mbuo, heuc ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx norm zingh bun ninh mbuo. Yie hnamv daaih mbuo naaic hnangv dangh mbuo haih gorngv camv nyei nor, dangh nziex mbuo maiv qangx gorngv maah, daaih mbuo mv duqv doqc camv liuz gorngv longx deix mangc gaax mbuo haih duqv bieqc hnyouv maiv. Nor mbuo da'nqaang mangc oc. Hnangv yie haaix zanc gorngv nor, mbuo doqc sou qangx baav mbuo doqc za'naaic doqc doqc jienv mingh mi'aqv. Hnangv mbuo doqc benx wuov yietc hnyangx dorng nzunc nor, mbuo doqc hiuv deix wuov bung ndau, hiuv deix ninh nyei gouv-njoux hnangv. Haaix zanc mbuo njaaux, mbuo oix zunh naaic da'nqaang daaih longx-longx samx mangc liuz cingx daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv zunh mv njaaux, mv zuqc gorngv muonc nor, mbuo domh hiuv hnangv. Maaih qangx baav nor, mv baac maaih qangx baav nor mbuo daaih oix zuqc hiuv muonc nyei. Yie mv baac doqc Ging-Sou nor, yie wuov yiem gorn doqc dorngh dueiv nor, yie mv baac zinh ndaangc doqc siepv-siepv, ih zanc mv baac jiez gorn aengx doqc donx donx deix. Longx mangc jienv mingh taux haiz mienh hnangv nor gorngv hnangv nor gorngv nor, yietv taux deix dorngx nor, ei deix Ging-Sou gorngv taux naaic, naaic hnangv mienh gorngv nor fai mv hnangv orqv. Mbuo jiez gorn dorh daaih beiv aqv. Mienh gorngv yaac hnangv nor, yaac deix Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo hiuv duqv, o, Ging-Sou oix zuqc zuqc mienh gorngv wuov gorngv pien mi'aqv. Mienh naaic mienh douc waac hnangv, mienh douc mv deix waac mingh bun ganh dauh muangx. Mv baac Ging-Sou yaac douc waac bun mbuo muangx. Mangc gaax mienh zorqv Ging-Sou douc bun nyei waac naaic, mingh haaix nor mbuox mienh. Yie haiz Ging-Sou douc waac daaih bun yie naaic, yie haaix nor bieqc hnyouv, yie haaix nor mbuox mienh. Naaiv yietc dauh douc waac mienh, maaih dauh gauh douc duqv cing deix, maaih dauh gauh douc maiv nangc cing. Fin-saeng se dongh naaiv aqv. Mbuo hnangv nor longx-longx naaic gorn wuov Ging-Sou naaiv Tin-Hungh jaux ziec bun mbuo naaiv, haaix dauh haih duqv naaiv gorn-ndoqv yiem daauh dangh naaiv longx, ninh mingh douc yaac gauh douc duqv ziangx deix. Se gorngv ninh mv zorqv duqv gorn-ndoqv longx naaiv, ninh mingh douc yaac douc pien mi'aqv nor. Yiem naaiv mbuo aengx jiez gorn mangc oc. Nzunc hnoi porv mengh deix liuz nor, mbuo da'nqaang mangc. Ninh gorngv naaiv deix waac nyei mienh bun cing ninh mbuo lorz norm deic-bung benx ninh mbuo ganh nyei. Naaiv se Hipv^lu, Hipv^lu dauh fin-saeng zorqv Hipv^lu waac fiev gorngv taux loz-hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Aeqv, maaih deix mienh nor gorngv liuz, ninh gorngv naaiv gorngv ndaangc wuov deix mbuo mv mingh da'nqaang nor, mbuo mv nangc hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo lorz norm dorngx yiem, naaiv ninh gorngv taux tin-dorngh nyei jauv, mv baac ninh mbuo hnangv gorngv baamh gen nyei jauv nor, lorz tin-dorngh deic-bung, lingh wuonh deic-bung, lingh wuonh nyei dorngx, lingh wuonh nyei biauv. Mv baac gorngv daaih hnangv jangx lorz mbuo sin zaangc nyei biauv nor, jangx mbuo buatc Kiex Yongh fin-saeng mbuo suiv deic-bung, mbuo yaac suiv deic-bung. Kiex Yongh fin-saeng mbuo, ninh mbuo youh jiex Gauh Mbaangh deic-bung, suiv njiec ndiev Việt Nam deic-bung. Daaih nzunc hnoi ninh mbuo yiem jienv ndiev, aengx gorngv ninh mbuo aengx lorz norm deic-bung nor, ninh mbuo aengx lorz deic-bung nor, yiem jienv ndiev caux zengx gengh gaux aengx lorz norm, lorz norm deic-bung orqc. Ninh mbuo aengx da'nqaang maaih hnyouv da'nqaang nzuonx jiex Gauh Mbaangh fai aengx maaih haaix dauh deic-bung lorz laeh. Naaiv daaih naaiv daaih jomc nzengc niaa. Ninh mbuo lorz Kiex Yongh fin-saeng mbuo lorz naaic mv zeiz Gauh Mbaangh deic-bung lorqc. Ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz haaix ndau lorqc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz naaic yietc liuz nyei dorngx, tin-dorngh guoqv, siang-deic-bung, yietc liuz nyei deic-bung, suiv wuov nzunc yietc liuz mv suiv mingh haaix aqv. Hnangv naaic nor, ih zanc naaiv Apc^laa^ham mbuo yiem U^aa deic-bung, yiem Haa^lan deic-bung, suiv jienv daaih taux Kaa^naa^an deic-bung, yiem jienv Kaa^naa^an deic-bung, ninh mbuo mauv jienv njiec nqaang Kaa^naa^an deic-bung benx ninh mbuo nyei. Mv baac benx norm ziangh hoc aengx gorngv mingh taux tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo benx Yesu mienh, kungx mauv seix zaangc, mauv orh sin nyei jauv hnangv la'nor, daaih bieqc hnyouv hnangv naaic hnangv aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv camv nyei naaic, gorngv siang-lungh siang-ndau ziex nyungc bun mbuo naaic, mv zeiz aengx hnangv mbuo norm ndau nor lorqc. Naaiv benx lingh wuonh nyei dorngx, benx mbuo daic nangh daaih nyei deic-bung, maiv waaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv aengx zeix norm siang-lungh siang-ndau daaih zorqv norm guangc mienh aengx zeix daaih tangh hnangv naaiv. Aengx maaih buov in Janx, mborqv mienh Janx, luv mienh Janx, ndutc ndutc yiem jienv naaiv. Zoux sai-eix, meih nzorng yie nzorng meih, meih nzaeng deic-bung nzaeng deic-bung. Aengx siang-lungh siang-ndau daaih hnangv nor, mv zeiz, mv zeiz mienh bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Siang-lungh siang-ndau naaic benx tin-dorngh guoqv. Siang-dorngx dongh Tin-Hungh nyei mienh yiem, mbuo heuc hnangv naaic, dunh yunh nyei, nzoih zunh nyei kuh yiem haic. Apc^laa^ham mbuo ndaangc wuov, ninh mbuo yaac gorngv ziangx mi'aqv hnangv nor. Mbuo mangc jienv mingh ninh gorngv maah. Aengx doqc nzox, gorngv naaiv deix waac nyei mienh bun cing ninh mbuo lorz norm deic-bung benx ninh mbuo ganh nyei. Lorz norm deic-bung benx ninh mbuo ganh nyei. Naaiv mbuo laaic duqv lorz orh sin deic-bung mv zeiz lorqc, ninh mbuo mv lorz lorqc. Naaiv mbuo muangx ninh porv mengh. Se gorngv ninh mbuo jangx taux ninh mbuo leih wuov norm deic-bung, ninh mbuo zungv maaih qangx nzuonx nyei. Ni, wuov dauh fin-saeng nor porv mengh bun mbuo hiuv. Ninh mv porv mengh nor, maaih mienh camv nyei daaih laaic duqv Apc^laa^ham mbuo, o, guangc gauh Uu^aa Deic-Bung fai Haa^lan Deic-Bung, biaux daaih Kaa^naa^an Deic-Bung ga'naaiv duqv gauh yaauc daaih gorngv hnamv nzuonx niaa, ninh mbuo zungv hnamv nzuonx aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv mv zeiz naaic lorqc. Ninh mbuo oix naaic se tin-dorngh guoqv nor. Nor dauh fin-saeng se gorngv, mv zeiz lorqc, meih mbuo laaic duqv ninh mbuo aengx jangx taux hnamv nzuonx ninh mbuo guangc jienv dangh deix deic-bung. Mv zeiz lorqc, m'deix deic-bung se gorngv ninh mbuo nzuonx nor, ninh maaih qangx nzuonx lorqc, mv baac ninh mbuo mv lorz naaic lorqc, ninh mbuo lorz ganh nyungc mi'aqv. Mbuo mangc ga'ndiev nqanx, ninh gorngv, mv baac ninh mbuo zanc-zanc hnamv jienv oix duqv norm deic-bung gauh longx, gauh longx. Naaic dongh mbuo hnamv wuov tin-dorngh guoqv, lingh wuonh nyei guoqv, mv baac gorngv benx mienh waac se deic-bung hnangv. Se tin-dorngh nyei deic-bung ni, se tin-dorngh nyei deic-bung. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo oix duqv kuh yiem nyei. Yiem baamh gen mbuo oix duqv norm dorngx kuh yiem nyei. Ih zanc baamh gen maaih norm baengc butv gorx, mbuo haiz haaix ndau yaac mv kuh yiem aqv. Se gorngv Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung mv butv norm baengc, norm baengc mv maaih nor, mbuo zungv biaux daaih nqaang nzuonx loh, cing loh, maaih nyaanh camv yaac butv baengc hnoi-hnoi naaic daaih mv zic aqv. Nzunc yiem wuov deic-bung kouv nyei maaih mv butv baengc ga'yaauc, mbuo biaux nzuonx nyei lorqc, mbuo hnoi nyei lorqc. Mv baac mv duqv, baamh gen haaix norm dorngx yaac maaih nzengc aqv. Kuh yiem deic-bung, butv zoih deic-bung yaac butv baengc daic, jomc nyei deic-bung yaac butv baengc daic, butv zoih deic-bung hnangv Meiv Guoqv caux gauh daic camv. Hnangv nor nyungc naaiv baamh gen naaic, Meiv Guoqv deic-bung caux Yietc Naam deic-bung, Janx-Laauv deic-bung naaic, Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor gauh maaih jaax-zinh camv jiex. Cuotv liuz naaic mbuo longx mangc maengc nyei jauv, ziangh liuz jauv mv maaih haaix norm deic-bung gauh maaih jaax-zinh jiex. Meiv Guoqv deic-bung nziex gauh maaih deix gauh bangh mbienc deix, nyanc hopv nyei jauv, longc nyei jauv mbuo naaic hnangv. Mv baac mv deix naaic maiv zeiz yietc liuz, mv lauh yaac nzengc aqv. Hnangv nor naaic mbuo mingh haaix lorz haaix nyungc? Mbuo Meiv Guoqv deic-bung yaac mbuo naaiv yaac mv gaengh gaux, oix zuqc lorz norm ga'yaauc naaiv haaix ndau maaih. Yiem naaiv baamh gen lungh zaux njiec, mbuo haih mingh nyei dorngx, bieqc cie ndaix taux dorngx mv maaih aqv, nzengc mi'aqv. Daaih dongh mbuo bieqc cie ndaix mv taux, oix zuqc benx tov zuiz benx doz-mienh, mv zeiz doz-mienh, doz-mienh se fin-mienh hnangv. Oix zuqc benx Tin-Hungh Dorn dunh yunh nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz nyei maengc hnangv Ziouv Yesu nor mingh duqv taux hnangv. Aeqv, naaic se zuqc zipv sienx Ziouv Yesu, sienx wuonv nyei sienx taux daic mingh. Dongh wuov Singx Lingh yiem jienv mbuo, mbuo daic mingh dauh Singx Lingh, Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu daaih hnoi mbuo nangh taux hnoi mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei deic-bung. Naaic haaix dauh mauv, mbuo sienx Yesu mienh mauv se mingh naaic. Mv zeiz yiem Yietc Naam deic-bung kouv haic, yie mbuo oix mingh tin-dorngh naaiv mv kuh yiem. Mingh Meiv Guoqv gauh lorqc, mv baac Meiv Guoqv maiv qangx. Orv, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx Meiv Guoqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx mingh tin-dorngh gauh yaauc jiex Meiv Guoqv deic-bung. Tin-Hungh koi gaengh bun mbuo dauh dauh mingh. Se gorngv haaix dauh mingh Meiv Guoqv deic-bung nyei mingh tin-dorngh, Tin-Hungh koi jienv gaengh cingx ga'naaiv mv ga'gaanv nyei mingh. Mingh tin-dorngh benx yietc liuz, kuh yiem yietc liuz, wuom-mueic mv zuqc liouc cuotv, baengc mv maaih. Mv maaih nyungc kouv mbuo, mingh wuov kuh yiem haic. Daaih taux Meiv Guoqv deic-bung zinh nyaanh, maaih dorngx lorz zinh lorz nyaanh haic. Taux daaih mueic jieqv zinh nyaanh daaih zoux gau gong, zinh nyaanh benx la'benv, benx Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei jaa-ngunx, geh jienv jaa-ngunx hnangv mbuo geh zangx nor. Hnoi-hnoi ndoqv jienv m'nqorngv zunc zinh zunc nyaanh hnangv. Se gorngv maiv qangx lorz Tin-Hungh, maiv qangx zaangc Tin-Hungh, Saadaan a'hneiv gau zaqc bun mbuo piatv tin-dorngh guoqv setv mueiz. Saadaan gorngv, Piatv lorqc, piatv lorqc, meih mv ndortv lorqc, meih ndaam mengh sienx Yesu naaic maiv guangc meih oc. Mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh, mingh haaix gunv mingh, zoux nyungc gunv zoux. Dinh hnoi wuov deix hnoi-hnoi juoqc lorz tin-dorngh guoqv, guangc jienv zinh nyaanh mv lorz mingh la'baaix dorngh zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv bieqc, meih yaac bieqc fih hnangv. Meih caux baamh gen yaac duqv, tin-dorngh yaac guv duqv. Mv baac mbuo mienh waac gorngv, mv dungx sung buoz caa sung gaengv, ziouc dangh piatv mi'aqv dauh mv duqv. Caa gorx baamh gen duqv ndui zinh nyaanh, mbuo daic yaac guaengx juov, nyau mv mingh. Tin-dorngh guoqv yaac mv duqv, caa gorx yaac piatv mingh, aengx ndortv deic nyuoqc. Baamh gen yaac mv duqv, tin-dorngh mv duqv, duqv deic nyuoqc hnangv. Mbuo lorz tin-dorngh guoqv naaiv se nor, ninh mbuo yaac lorz, mbuo yaac lorz. Mbuo gorngv ninh mbuo loz-hnoi mienh hngongx haic nor, ninh mbuo zuqc lorz tin-dorngh guoqv ndaangc mbuo. Ih jaax hnoi guoqv guai guai haic, liemh tin-dorngh guoqv yaac mv hiuv lorz. Lorz duqv haih daic nyei dorngx hnangv. Maiv haih lorz duqv yietc liuz duqv maengc ziangh wuov. Ninh gorngv weic naaiv Tin-Hungh maiv nyaiv ninh mbuo, maiv nyaiv ninh mbuo, heuc ninh mbuo zoux ninh nyei, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Gaax hneiv gorx, weic ninh mbuo hnangv naaic ziepc zuoqv hnyouv lorz Tin-Hungh, mauv jienv Tin-Hungh. Gaax Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh maiv nyaiv nyungc mienh oix laengz ninh mbuo, oix laengz ninh mbuo benx ninh mienh, oix laengz nyiemc gorngv yie benx ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv, mienh mv lorz yaac mv dungx nyaiv, mv zuqc nzauh. Mbuo ganh fu-sux Tin-Hungh yaac mv benx nyungc, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv haic mbuo ziepc zuoqv hnyouv lorz ninh, oix mingh tin-dorngh guoqv caux ninh. Mbuo hnangv naaic zoux Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix haic. Tin-Hungh laengz ninh mbuo, laengz benx mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu gorngv setv mueiz hnoi, maaih mienh camv heuc Ziouv, Ziouv, ninh mv laengz ninh mbuo. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo za'gengh oix hnangv naaic, Tin-Hungh laengz nyei. Tin-Hungh laengz, Ziouv Yesu yaac laengz taux wuov norm hnoi. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx norm zingh bun ninh mbuo. Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx norm zingh bun mbuo. A'hneiv gorx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv hnangv naaic, mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx mingh bangc ninh, kaux ninh. Ninh liuc leiz ziangx dorngx zuov jienv mbuo yiem tin-dorngh. A'jang Apc^laa^ham mbuo zuov wuov norm guoqv se dongh naaiv tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh yaac liuc leiz ziangx bun mbuo fih hnangv nyei. Mbuo jangx zuqc Yo^han Kuv Fienx Sou 14 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Weic zuqc yie nyei Die nyei dorngx maaih dorngx, yie nyei Die nyei dorngx maaih qongx camv nyei ziex qongx bun mbuo yiem. Yie mingh, se gorngv mv zeiz, yie zungv mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Se gorngv yie mingh yaac liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem ziangh hoc, yie aengx oix daaih zipv meih mbuo mingh caux yiem wuov. Liuz yie yiem haaix, meih mbuo yaac caux yiem wuov. Hnangv gaax, yiem naaiv deix Ging-Sou nor gorngv, Yesu ganh yaac yiem Yo^han Sou 14 zaang yaac nor gorngv, heuc ninh gong-zoh mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Nzauh nyei lorqc yiem baamh gen, yaac mbuo yaac daaih zuqc nzauh nyei. Nzauh se mv zeiz gorngv dongh wuov hnangv nor, nzauh se mbuo zuqc nzauh taux lingh wuonh nyei jauv, gorngv yie mbuo hnangv nor haih ganh longx Tin-Hungh ni, yie hnangv nor haih zoux longx ganh longx Tin-Hungh ni. Nzauh hnangv mbuo simv naaiv norm COVID baengc nor. Yie hnangv nor simv duqv norm baamh gen nyei zuiz ndutv ni, bieqc haih gaux wuonv Tin-Hungh. Bieqc hnangv nor simv duqv norm COVID baengc ni, bieqc mv zuqc zuqc norm baengc. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, hnangv zaih nzauh jienv nzauh jienv hnyouv zoux, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo mv dungx nzauh aqv. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx mbuo yiem. Mbuo nyei Ziouv Yesu mv lauh aengx daaih, fai mbuo mingh ndaangc fai mbuo mv hiuv. Mbuo lomh nzoih mbenc jienv hnyouv zuov jienv ninh. Mbuo sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv dorngx haic. Baamh gen mbuo mv duqv guangc ziangh hoc zunc baamh gen nyei jauv, oix zuqc zoux zuqc nyanc oix zuqc hopv nyei, mv baac ca'maanh cin oix zuqc bun da'yietv deix ziangh hoc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh caux ninh jiu tong, doqc Ging-Sou, daux gaux, jangx taux ganh dauh mienh, jangx taux mbuo jiu-baang doic. Haaix dauh maiv henv, haaix dauh mau, lomh nzoih laanh tengx laanh, laanh ken laanh, lomh nzoih laanh jorm hnyouv gan jienv Tin-Hungh jauv mingh. Mv dungx namx hnyouv ganh dauh, mv dungx mingh gorngv waac bun ganh dauh namx hnyouv gapv zunv doic benx guanh nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih ceix jienv doic mingh. Mbuo mbuo naaiv hnangv.